Berita bibasa ngagai semua bala kita ti seruran begulai kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 4, 24 hari bulan 12 begulai enggau aku Sami Ipat. Tuai Pemegai Menua Sarawak Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud madah ke tajak menua tu Diwan Pupu Raban Bansa tang rayat patut bebasa ke pangan diri serta hidup berserakup. Cara-cara kita berhubung menggunakan peluang yang timbul kerana kita sudah mempunyai banyak pengertian dan fahaman mengenai agama masing-masing dan cara-cara hidup masing-masing yang sudah memberi kita cukup peluang untuk bersatu padu. Tuai Pemegai Menua Sarawak mega madah ke pengelantang ngau penyerakup pupu raban bansa beguna benar ngambi perintah menua Sarawak ulih berjalai ke projek pemansang ti ulih nguntung ke semua rakyat ngau mega menua tu. Ia madah ke rakyat ti begulai sama ngintu pengerami ngau berbasa ke pengerami pengarap bukai nya endang identiti rakyat Sarawak ke patut ditan ke. Tun Pehin Sri Abdul Taib mansur ke jaku tu ba jaku pesan ia beserimai ngau pengerami Hari Christmas ngau Tahun Baru 2021. Tahun Baru. Pengerami Christmas di Sarawak ke tahun tu nyangka ndak rami baka tahun-tahun ke sebedau tu berindik hari menua tu tiagi betapi ngau pengelekai COVID-19. Kepala Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Openg madah ke pengerami Christmas ke tahun tu mega dintu jelan rami baka pengerami-pengerami ke bukai ketegang nitih ke prosedur operasi standard SOP ke udah ditetap ke. Ba jaku pesan beserimai ngau Hari Christmas, Dato' Patinggi Abang Johari Tun Openg madah ke SOP ke patut dititih, ianya nak ngatur pengawa bersembiang bebala mayuh, nak ngatur pengawa berjalai bebala mayuh, ngau ngabang ngagai bala pangan tau ke diri sebilik, laban tu berguna benar dikena nagang agi penyakit COVID-19 hari ti berampit. Semua rakyat Sarawak ti seruran nitih ke atur ke udah ditetap ke, mega ngujung ke Komiti Penyangga Penusah Menua Sarawak JPBN, udah mujur nagang agi penyakit COVID-19 hari ti majak berampit. Kali dia tu semina ngerikut ke Siti Angka aja. Datuk Patinggi Abang Johari mega ngarap ke sidak terdekat pulai ke Sarawak berkulai ngau diri sebilik laban terdekat ngintu pengerami Christmas merti ke atur ti nagang pemindah ngau kuarantin ke diletak laban nya endang dikena nagang agi penyakit COVID-19 berampit kelebih agi di rumah-rumah panjai. Despite the dire consequences of COVID-19, as Chief Minister, I am highly confident that Sarawak can still be on track to achieve a developed and high income status by 2030. Pemujurnya oleh dijapai lalu oleh dipedak udah perkara dagang ngau Petronas terputar ngujung ke penyampau penatai pemisi menua bertambah nyentuk ke 3.2 bilion ringgit setahun ari industri minyak ngau gas enti dibanding ke semina royalti 5% ke ngelama tu diterima Sarawak hanya nyentuk ke 800 juta ringgit setahun. Nyalah yang ngansak semua rakyat bergempung ngemansang ke Sarawak ari mayuh macam sukut tindak ngira bangsa nyengkaum ekonomi digital setipak ngau pengeraja asal serta modal mensia ti di Kembuan Menua Sarawak. Saudara-saudari sekalian, dalam pada kita berada di ambang meninggalkan tahun 2020 dan melangkah ke tahun 2021, saya mengajak saudara dan saudari sekalian untuk terus mengkukuhkan iltizam kita untuk menyumbang kepada keharmonian dan kemajuan negeri Sarawak dalam apa jua kapasiti dan peranan. Akhir kata, sekali lagi, saya dan keluarga mengucapkan selamat Hari Krismas kepada saudara dan saudari yang merayakan Hari Krismas dan selamat Tahun Baru 2021 kepada semua rakyat negeri Sarawak. Sekian. Pengerami Hari Christmas ke tahun tu patutnya di ke siti cara dikena ngerapit ke kawal diri sebilik. Chairman Gereja-Gereja di Sarawak, Uskup Agung Simon Poh madah ke pengerami tu oleh nyadi siti cara dikena ngerapit ke kawal antara diri sebilik setipak ngau menua tiagi kena bungkur atur mindah bertagang timpuh ngenyuman PKPP. And also at the same time, Uskup Agung Simon Poh madah ke sepintu bilik semina 20 iku aja dikebenar ke begempuru setipak enggau atur ari Komiti Penyangga Penusah Menua Sarawak JPBN. Mansut ke jaku tu ba jaku pesan beserimbai enggau Hari Krismas di Kuching, Simon mega minta raban Kristian enda meli kelalu mayuh barang Krismas tang manah agi meri bantu ngagai gerija laban iya pechaya chara nya ulih mantu sida ti kurang penatai pemisi di menua tu. I wish everyone, all the viewers, a very Merry Christmas and God bless you all. Thank you. Berebak nya Polis Diraja Malaysia PDRM Kontingen Sarawak deka bebendar nyaga pengelikun rakyat enggau mega menua tu. Komisioner Polis Sarawak Dato' Aidi Ismail ba jaku pesan beserimbai enggau pengerami Hari Krismas ngelalau sida ti deka pulai ke menua lebuh musim pengerami nentu ke rumah ke ditinggal meruan selamat. Mensia mayuh mega dilalau seruran bejimat lebuh tengah ke jalai alun ngambi selamat sangkai ba endur ke dituju. Dato' Aidi ngarap ke semua orang seruran ngemeran ke gaya pengidup ke baru dikena nagang igi penyakit COVID-19 ari ti berampit. Beserimbai enggau Hari Krismas, raban Kristian ngambi peluang ngambi pemisi pulai ke menua ngena kerita diri tauka nepan bas. Tinjau kru RTM ba Terminal Bas Kuching Sentral ngayanka mensia mayuh mengkang nitihka prosedur operasi standard SOP ke udah ditetapka kompeni bas taja menua agi kena bungkur atur mindah betagang timpuh ngenyuman PKPP. Pengari sebengkah kompeni bas Abdul Malik Main madah ke naka ke diatu semua orang ke nepan bas endang nitihka SOP. Time tu kurang meriah lah si keda dolok ke dolok sebelum covid memang 21 sampai 23 memang penuh habis. Dekat tu serikat bas mematuhi SOP yang dikenakan kerajaan untuk mencegah COVID. Jadi kami lebih yakin untuk bertemu keluarga di kampung untuk merayakan Christmas. Berebak nya mensia mayuh ke ditanya pengarang berita madah ke diri berasai gaga laban dah lama nak mulai ke diri ke menua. Perasaan yang sangat teruja sebab kita mau jumpa dengan mak bapak, dengan family-family di kampung lah. Memang rasa teruja sangat. Ataupun si siapa mau sampai kampung. Taja pihak siku penumpang Monica Sales Joseph ngelalau mensia mayuh ngambi seruran nitih ke SOP dikena nyaga diri sebilik ari terkena rampit igi penyakit COVID-19. Kita perlu ikut SOP supaya untuk langkah berjaga-jaga dan sama-sama kita lindungi keluarga kita daripada apa COVID-19 ya. Di Miri tinjau raban RTM ba Terminal Bas Pujut Kona muak ke pagi tadi madah kepalannya sunyi lalu penyampau orang mulai ke diri beserimbai enggau Hari Krismas mega enda tentu mayuh. Ya lah sebenarnya balik lah. Sebab saya kan sepatutnya hari ini saya fly ke Labuan untuk kerja. Tapi dia kata flight ke Labuan tak ada. So cancel kerja, saya balik kampung. Sepatutnya dapat balik awal tadi, tapi itu sebab kerja banyak jadi balik hari ini. Driba Bas Express Nawin Garai madah ke penyampau penumpang kenyau ari pengelekai COVID-19 mega jauh kusut enti dibanding ke ngau tahun sebedau tu. Ia madah ke tahun tu nadai pemisi laban company dekat ke semua driba bas gawa maya musim pengerami. Masa Christmas ini saya orang tidak ada cuti. Sebab company bilang semua driver express tidak dapat cuti masa perayaan ini. Tahun baru lah. Sampai tahun baru lah. Jadi terpaksa lah saya orang Christmas dalam bas sajalah. Berebak ngunya orang ke ngelawak pasar tamu Krokop Miri ditanya pengarang berita madah ke pengerami hari Christmas ke tahun tu dintu jalan ya pemesai berkulai ngau diri sebilik ke semai aja laban tinitih ke SOP. Tahun ini agak kurang lah sedikit sebab pasal COVID ni lah. Sebab tu lah kita kurang lah, macam kurang persiapan lah, tapi kita akan sambut jugalah untuk tahun ni. Komiti Penjaga Penusah Menua JPBN Sarawak madah ke sehari itu bisi 2 IT kes positif nya di Miri. Ngujung ke penyampau kes positif di Sarawak nambah ngagai 1096 IT kes. Kes ke 1095 nya siku lelaki ti beperesa Covid-19 udah ti pulai ari menua luar. Kes tu datai ari Kuala Lumpur ngena bilun ngagai Airport Miri kena 19 hari bulan 12 sereta udah diasuh kuarantin. Kes tu beperesa RT-PCR kena 21 hari bulan 12 kalai ditetapka positif ba hari ke sama. Kes ke 1096 nya siku pengereja pengawa perintah ti ngena bilun ngagai Airport Miri kena 20 hari bulan 12 laban ti belidar gawa. Kes tu udah diasuh kuarantin sereta ditetapka positif udah ti beperesa Covid-19 kena 22 hari bulan 12. Sehari tu mega bisi siti kes udah gerai lalu 16 iku orang agi diperubatka ba sepital, tujuh iku agi dipansik PUI enggau dua iti kes PUI agi nganti pemutus ari makmal. Pusat Sehenti enggau Intervensi Awal, OSEIC, di Matang bisi nerima 110 iku nembiak keperluan khas di Kuching naka ke sehari tu. Menteri Pengintu Pengelantang Pendiau Raban Bansa, Rindu Ruang Bilik enggau Pemansang Nembiak Mit, Dato Sri Fatimah Abdullah madahka ari penyampau nya, 54 iku nembiak autistik, 17 iku laun nemu bejaku enggau sepuluh iku kategori Global Development Delay, GDD. Kanak-kanak yang berkeperluan khas kalau diberi intervensi seawal mungkin, insya-Allah dari segi kadar suksesnya adalah lebih lebih baik. Palan tu megai tanggung pengawa mulai ke pemanah pendiau lima iku nembiak ti ngidap sindrom Down enggau 23 iku nembiak benung nganti diagnosis. Dato Sri Fatimah mansutka jaku tu udah ti nemuai ngagai palan nya di Kuching begulai enggau bini Kepala Menteri Datuk Amar Juma'ani Tun Tuanku Bujang. Penyilap ke mit lebuh nulis berita tau ngasuh berita ke ditulis nyau enda sama reti enggau utai ti deka dijerita. Nya alai bala pengerembai berita dilalau bejimat lebuh nulis berita ngambi mensia mayuh enda saru penemu. Chairman Opis Dagang Temuai Sarawak STB Dennis Ngau ngelalau raban pengerembai berita mansik dulu isi berita sebedau ke ditabur tauka dichelak laban penyilap ke mit ulih ngelabuhka kredibiliti sida nyadi pengerembai berita sereta ngenusahka orang bukai. Iya mansutka jaku tu ba Pengerami Begulai Enggau Media 2020 ke diatur STB di Miri. Pengerami nya diatur dikena ngenang pengawa raban pengarang berita ti meri penerang ngagai mensia mayuh kelebih agi bekaul enggau sektor dagang temuai ti ngelakuka menua Sarawak. Nya alai iya ngarapka STB enggau pengerembai berita meruan begempung ngelakuka menua Sarawak ngagai serata dunya. Iya madahka berita ari pengerembai berita mengkang diterima nyentukka sehari tu menua majak mansang ke alai berita ulih ditemu ngena mayuh macham chara. Pengerami nya mega dikulu Penulung Menteri Dagang Temuai, Arts enggau Main Asal Sarawak, Datuk Sebastian Ting. Berita entadi ngujungka Iban kitai ke lemai tu. Begempung kitai nagang pengelekai Covid-19 lalu pekara ke beguna bendar iya nya scan MySejahtera tiap kali ngelawa palan mensia mayuh. Kami di RTM Sarawak mega meri Selamat Hari Krismas ngagai semua raban Kristian di Sarawak. Enggau tu aku Sami Ipat madah kediri mupuk dulu.